Respon tanpa sadar kalau sedang dipermalukan di depan umum. Cara Mas Gibran ini begitu halus, teman-teman. Mungkin banyak di antara kalian yang kurang jeli, tetapi ada momen ini, teman-teman. Mari kita tonton videonya ya. Ini dia. Kasihan dipermalukan, disuruh pegang parcel, lalu ditinggal. Pintu pun ditutup. Begitulah kalau mental pengkhianat. Tidak ada harganya. Hidup memang punya cara sendiri untuk mengingatkan siapa yang tulus dan siapa yang hanya pura-pura. Kalimat ini terasa cukup dalam dan tajam, ya. Sepertinya sedang menggambarkan situasi yang sangat mengecewakan, atau sebuah pengkhianatan yang nyata. Mungkin banyak di antara teman-teman yang kurang teliti di momen ini. Mas Gibran menyerahkan berupa parcel di tangan Rismon, kemudian balik badan langsung menutup pintu. Lalu Rismon ini menaruh di bawah parcel tersebut dan berniat kembali lagi masuk. Tapi tahu-tahu pintu udah ditutup. Ini cara cerdas. Membalas orang yang selama ini menghina, mencaci maki, dan segala sesuatu kata-kata yang tak pantas, tak seharusnya dilemparkan kepada Wapres. Nah, Rismon terima getahnya juga pada akhirnya. Tanpa sadar kalau dirinya telah dipermalukan. Ini gimana nih teman-teman? Kalau menurut pendapat kalian sendiri, mari kita ramekan kolom komentar di bawah. Berjuang dan kemudian mengambil jalan sebagai pengkhianat dan mengkhianati aspirasi dari rakyat yang ingin menuntaskan kasus ini. Dan tapi saya sendiri tidak terlalu soal. Kenapa? Karena kami dulu, Mbak ya, berhimpun itu karena value, karena nilai-nilai perjuangan, kejujuran, kebenaran, keadilan, dan nilai-nilai anti dari kepalsuan, kebohongan, penindasan, kezaliman. Dan manakala orang itu keluar dari value itu dan mengambil visi misi lain, saya kira ini adalah bagian dari upaya pembersihan perjuangan, dari beban-beban perjuangan, agar kami melangkah lebih tangguh, menghadapi keadaan dengan lebih percaya diri, bisa membusungkan dada. Dan kita lihat hari ini, bagaimana klarifikasi dari seorang Rismon, sudah tidak lagi memiliki wibawa karena dia tidak lagi segarang dahulu yang dia punya kepercayaan diri dan punya kehormatan karena dia berada di atas jalur kebenaran. Dan karena itulah sebenarnya saya juga prihatin dan kasihan karena saya yakin yang dia tempuh bukan karena berangkat dari nurani tapi lebih dari pada tekanan. Tekanan itu dari mana? Ya memang kita tidak bisa menyebut secara spesifik, tetapi kalau kita lihat dari timeline, dia berubah setelah ada laporan terkait ijazahnya. Dan di titik itulah kami tidak kemudian membela salah satunya. Jadi semua orang yang melakukan pemalsuan dokumen dan menggunakan dokumen itu untuk jabatan apapun, baik untuk dosen, untuk presiden, untuk bupati, untuk wali kota, harus ya diproses secara hukum. Tidak boleh nanti setelah ini kemudian restoratif, SP3, kasusnya Rismon dicabut. Kemudian Khozinuddin, teman-teman. Khozinuddin begitu kecewa, begitu kesal dengan Rismon. Dan bahkan sekarang berbalik arah, menyerang Rismon soal ijazah. Kini kan kita tahu ijazah Rismon ini tengah diusut dan sedang dilaporkan di Polda Metro Jaya soal dugaan kepalsuan juga S2, S3 di Yamaguchi, Jepang. Di sini bahkan terang-terangan Khozinuddin mengatakan kalau Rismon itu merupakan pengkhianat. Yang awalnya satu kubu nih sekarang teman-teman, kini saling serang. Gimana nih kalau menurut tanggapan kalian? Komen-komen di bawah teman-teman. Saya meminta maaf saja, karena buku Gibran Endgame itu adalah kesalahan. Saya juga bersalah karena ikut memasarkan itu, dan ternyata penulisnya adalah orang yang seperti ini. Ya. Terserah pembeli mau membayangkan, seperti ini itu seperti apa sih. Tapi kita sudah lihat semua, kelakuan dia yang datang ke rumah Jokowi, dan sekarang datang ke Gibran. Ya. Dan meminta maaf soal buku Gibran Endgame. Nah, sekarang saya juga sebagai mantan koordinator tim manajemen buku Gibran Endgame, saya menyatakan di video ini bahwa saya meminta maaf kepada seluruh pembeli buku Gibran Endgame yang dari kemarin banyak sekali mencurahkan perasaannya ya. Ada yang mau
membuang, ada yang mau membakar, ada yang mau ya macam-macam lah mau dilakukan ke buku itu. Teman-teman, berbicara mengenai terbitan mereka soal buku Gibran Endgame, apa sebenarnya yang terjadi di penerbitan buku ini? Apakah terjadi masalah di internal mereka? Apakah mengenai tidak ratanya bagi hasil? Atau soal apa kira-kira nih teman-teman? Dan di sini kita dapat melihat kekecewaan dari seorang Michael Sinaga. Michael Sinaga meminta maaf ke publik karena telah diterbitkannya buku Gibran Endgame, di mana salah satu orang yang menulis buku tersebut adalah Rismond, yang kini kita tahu bersama kini berbalik arah minta maaf ke Bapak Jokowi. Dan di sini semua orang yang sekubu dengan Rismond begitu kecewanya, bahkan mengolok-ngolok yang namanya Rismond ini. Gimana nih kalau menurut pendapat kalian teman-teman mengenai buku Gibran Endgame? Komen-komen di bawah. Siapapun yang mau melaporkan itu haknya mereka, bos. Betul. Ya kan? Jadi konstitusi itu Haknya, mengatur bos. kebebasan menyatakan Anda pendapat tidak boleh baik secara lisan dan mengatur. tulisan. Anda siapa? Bukan Melapor. melapor. Hah? Hak saya kok. Emang lu siapa yang mau larang-larang gue melapor? itu. Ya kan? Hak orang dong. Jadi Ya itu memang lah. Memang gunakan begitulah hak cara Anda dia berpikir. masyarakat ketika Anda merasa difitnah, Anda merasa direndahkan. Ada pasalnya yang mengatur. Kalau nggak apa undang-undangnya, Ini tak Anda closing yang ini. mengatur. Iya. Ya Jadi masalah makanya pribadi kalau dan lain misalnya, sebagainya itu urusan dari tanpa pihak mereka. respon ini Itu dia tidak ngomong apa sih? kita tinggal lapor balik. Iya dong. Lapor balik. Lapor balik dong. Kan Kalau selama Anda ini. merasa bahwa ini tidak benar, ijazah Anda dikatakan berarti itu Ya, palsu dan betul, bukan Be. palsu. Closing Dan sini. Anda Lapor merasa melapor keberatan, itu ya lapor balik adalah dong. Kan begitu. ciri Itu orang mereka baru lah. pertama kali kita Mampu melapor berargumentasi sejak sejak bayi. ajak ketatanegaraan Kan? kita. Jangan sampai kali bohong lagi. Ya, Ini orang ini Mereka takut. udah seperti apa? Tapi Ada apa dengan Refli Harun teman-teman? Refli Harun berkeinginan supaya jangan dilaporkan mereka. Mereka maunya saja ya kayak berdebat kayak gini di acara TV seperti ini. Dan mana ada aturannya seperti itu. Padahal kan sudah ada pasal-pasal yang mengatur. Kalau memang merasa dirugikan, merasa difitnah, dicemarkan nama baik, ya wajar. Seperti langkah yang ditempuh oleh Bapak Jokowi. Melaporkan hal tersebut di Polda Metro Jaya. Bahwa ini ada dugaan pencemaran nama baik. Dan di sini Refli Harun tidak setuju, tidak mau dia. Atau gimana nih kalau menurut kalian teman-teman? Komen-komen di bawah ya. Akhirnya Rasulullah rambutnya rontok. Bisa-bisa sebelum sidang botak. Ya. Hah? Dicekal nggak enak. Ya, sekarang Rasulullah kan kemarin bilang bukan di Demokrat. Nah, sekarang minta perlindungan kan? Nggak bisa. Karena Pak SBY juga melaporkan pendukung Pak Jokowi. Jadi salah. Udah bongkar-bongkaran aja ya Rasulullah. Kamu dapat uang berapa? Siapa yang menyuruh kamu? Kalau kamu mau terbuka, baru saya bilang sama Pak Jokowi, memang Roy Suryo ini karena faktor ekonomi dia melakukan itu. Tapi kalau tidak maaf bagimu Roy Suryo. Kalau Pak Jokowi memaafkan, saya larang maafin. tapi kan pada berbeda lagi malah kuasa hukum dan indikatif mendapatkan uang karena ditawarkan uang ratusan miliar Siapa yang tawarin? di Ujinudin. Alah, Ujinudin itu kegeeran ya. Ya, dia tuh nggak lulus mungkin dulu sekolah etiknya gitu. Kalau sekarang suruh ujian pengacara nggak akan lulus. Roy Suryo disentil habis sama Bang Farhad. Jangan sampai nih, jangan-jangan ini Roy Suryo sebelum masuk sidang, ini udah botak duluan ini dia. Negara memikirkan perkara ini yang semakin panas ini. Nah, gimana nih kalau menurut pendapat kalian? Dan di sini bahkan Bang Farhad Abbas meminta supaya Roy Suryo ini haruslah, ayolah jujur. Apa motif di balik ini semua? Kenapa gaduh sekali dibikin sama kalian-kalian? Apa sih rasanya di penjara gitu ya? Oh, Kan oke. semua orang pasti berpikir akan, oh ya namanya termul kan menakut-nakuti kita gitu kan ya. Tapi saya lihat kakak saya sebelahnya, abang saya sebelah, dia udah pernah di penjara 9 bulan. Tapi nggak kapok.
Oh, berarti enak toh ya? Ya, Pasti enak itu. Ah, enak. makanya saya pengen gitu kan. Kayak apa gitu. Sebab kalau nggak ada pengalaman itu kata Abang Da Jenderal Napo nggak seru. Oh, mari kita aminkan teman-teman. Karena Bu Dokter Tifa penasaran gimana rasanya berada di balik jeruji besi. Karena beliau ini penasaran teman-teman, mari kita dukung. Mari kita aminkan. Semoga harapan dari Bu Dokter Tifa yang penasaran bagaimana rasanya masuk penjara dan dia menafsirkan penjara itu enak, semoga saja dia masuk bui di kasus Bapak Jokowi soal ijazah ini. Nah itu dia teman-teman, gimana nih kalau menurut pendapat kalian atas semua yang kita tonton, kita bahas bersama ini? Jangan lupa tinggalkan komentar terbaikmu di kolom komentar yang ada di bawah ini.